Selamat malam saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Selamat bertemu dalam ibadah akhir tahun lewat siaran online Dienst 31 Desember 2020, edisi yang ke-47 dari Noodgemeente Gereja Protestant Maluku di Belanda. Goedenavond lieve mensen in onze Heer Jezus Christus. Welkom in deze oudjaarsavond online dienst 31 december 2020, de 47e editie van de Noodgemeente Molukse Protestantse Kerk in Nederland. Marilah kami mulaikan ibadah ini. Laten wij deze dienst beginnen. Pertolongan kami itulah di dalam nama Allah Bapa, yang menjadikan langit dan bumi, yang peliharakan kesetiaannya sampai selama-lamanya, dan yang tidak pernah meninggalkan perbuatan tangan-tangannya atas kami. Onze hulp is in de naam van God de Vader, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot een eeuwigheid en die niet laat varen de werken zijner handen. Anugerah adalah bagi jemaat, dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita, dari Tuhan kita Yesus Kristus, dan atas pimpinan Roh Kudus. Genade zij u en vrede van God de Vader, van Jezus Christus onze Heere, door de werking van de Heilige Geest. Amen. Nats pembukaan kita di malam hari ini terambil dari dalam kitab Mazmur, Mazmur 103 pada ayatnya yang pertama dan yang kedua, yang berbunyi, Pujilah Tuhan hai jiwaku, pujilah namanya yang kudus hai segenap batinku. Pujilah Tuhan hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Onze aanvangstekst op deze avond is genomen uit het Psalmboek, Psalm 103, vers 1 en 2, die luidt: Loof de Heere mijn ziel, en al wat in mij is zijn heilige naam. Loof de Heere mijn ziel, en vergeet niet een van zijn weldaden. Amen. Saudara-saudara yang kekasih, pembacaan Alkitab kita di malam akhir tahun ini terambil dari dalam Perjanjian Lama, yaitu dari dalam kitab Mazmur 103 pada ayatnya yang pertama sampai dengan yang kelima. Onze schriftlezing op deze oudjaarsavond, lieve gemeente, is genomen uit het Oude Testament. En het is volgens Psalmboek, Psalm 103, vers 1 tot en met 5. Sebelum kami membaca dan merenungkan firman Tuhan ini, marilah kami berdoa. Laten wij in gebed gaan, voordat wij naar Gods woord gaan luisteren en het overdenken. Bapa dalam kerajaan surga, di malam akhir tahun ini, kami mau mendengarkan firman-Mu lagi ya Tuhan. Firman-Mu yang adalah terang kehidupan kami. Allah yang Maha Kuasa, terima kasih bahwa Engkau mau menyinari kami dengan terang kasih-Mu, dan bahwa kami dapat mengenal berita selamat-Mu. Bukalah hati batin kami dan berikanlah pengertian bagi kami, supaya kami dapat mengerti dan hidup menurut firman-Mu. Berkatilah hamba-Mu ini dengan Roh-Mu yang kudus, supaya hamba-Mu dapat menaburkan firman-Mu dengan sempurna. Kami berdoa dalam nama anak-Mu Yesus Kristus, firman kehidupan kami. Vader in de hemel, op deze oudjaarsavond willen wij naar uw woord luisteren. Uw woord dat het licht van ons leven is. Almachtige God,
Dank u wel dat u het licht van uw woord voor ons laat schijnen. Open ons hart en verlicht ons verstand, zodat wij uw woord kunnen begrijpen en ernaar leven. Zegen en vervult uw dienaar met uw heilige geest, zodat zij uw woord zuiver kan verkondigen. Wij bidden u in de naam van uw geliefde Zoon Jezus Christus, het levende woord. Amen. Mazmur 103 ayat 1 sampai 5. Pujilah Tuhan hai jiwaku, pujilah namanya yang kudus hai segenap batinku. Pujilah Tuhan hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Dia yang mengampuni segala kesalahanmu, yang menyembuhkan segala penyakitmu. Dia yang menebus hidupmu dari lubang kubur, yang memahkotai engkau dengan kasih setia dan rahmat. Dia yang memuaskan hasratmu dengan kebaikan, sehingga masa mudamu menjadi baru seperti pada burung rajawali. Loof de Heere mijn ziel, en al wat in mij is zijn heilige naam. Loof de Heere mijn ziel, en vergeet niet één van zijn weldaden. Die al uw ongerechtigheden vergeeft, die al uw krankheden geneest, die uw leven verlost van de groeve, die u kroont met goedertierenheid en barmhartigheid, die uw ziel verzadigt met het goede, zodat uw jeugd niet zich vernieuwt als die van een arend. Sampai sebegitu jauh adalah pembacaan Alkitab di malam hari ini. Yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharakannya. Tot zover is de schriftlezing op deze avond, lieve gemeente. Zalig zijn degenen die het woord Gods horen en hetzelfde bewaren. Halleluja. Saudara-saudara jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Jam berjalan secara perlahan-lahan. Kami telah tiba pada jam-jam terakhir tahun 2020. Tetapi di pihak lain kami berkata waktu berjalan begitu cepat. Jam datang kepada hari, hari datang kepada minggu, minggu datang kepada bulan. Terasa begitu cepat. Kami merasa seakan diburu oleh waktu. Kami terburu-buru. Banyak pekerjaan yang dibuat dalam satu waktu, sebab kami seakan tidak mempunyai banyak waktu. Tetapi akhirnya kita bertanya, apa yang sudah aku buat di hari ini? Apakah pekerjaanku sudah aku selesaikan? Jemaat, kami mendapat dari Tuhan apa saja yang kami perlukan, juga waktu. Tuhan memberikan kami waktu yang mana kami harus memakainya dengan baik untuk keperluan hidup kami, tetapi juga untuk keperluan pekerjaan Tuhan. Tahun 2020 ini adalah tahun di mana banyak terjadi diskusi dan tanda tanya. Tentu mengenai krisis pendidikan, kesehatan masyarakat, krisis ekonomi yang diakibatkan oleh coronavirus yang seakan membungkus hidup manusia. Sekolah-sekolah ditutup, orang-orang bekerja di rumah. Berapa banyak orang yang meninggal, perusahaan yang bangkrut, dan masih banyak lagi yang dapat kita sebutkan. Ya, tahun 2020 adalah tahun pergumulan, baik dalam pemerintahan suatu negara pun dalam gereja. Jemaat, sebagaimana tadi kami telah mendengar,
bahwa waktu berjalan secara perlahan. Tinggal kira-kira 4 jam lagi, kami akan berpisah dari tahun 2020. Tahun ini akan berlalu dan tidak akan kembali lagi. Itu berarti sebagai manusia kami harus melepaskan apa yang pernah terjadi di tahun ini. Kami akan masuk tahun yang baru. Masa depan menunggu kita. Tetapi masa depan itu pun kami tidak dapat meramalkannya. Malam akhir tahun biasanya adalah satu malam yang mengharukan. Kami terharu dan terasa hati ini begitu berat. Terharu karena mengingat yang sudah tiada. Akan kekasih-kekasih yang telah pergi dan tidak akan kembali lagi betapapun kita menginginkannya. Tetapi saudara-saudara kekasih, tentu bukan saja hal-hal yang mengharukan, yang menyedihkan yang terjadi, tetapi juga hal-hal yang indah dan menyenangkan. Bertambahnya setahun umur, bertambahnya setahun umur perkawinan, kelahiran seorang anak, berhasil di tempat pekerjaan, di bangku-bangku pendidikan, dan masih banyak lagi yang dapat disebutkan. Inilah hal-hal yang baik, yang indah, yang tidak boleh kita lupakan. Tetapi jemaat, satu hal yang jelas bagi kita bahwa dalam keadaan apapun kami berada, Tuhan selalu ada beserta kita. Berkat dan kasih setianya kepada kita selalu baru setiap hari. Atas cinta kasih dan pemeliharaannya, bersama dengan Tuhan, kami semua boleh mengakhiri tahun 2020 ini. Apa yang dapat kami buat untuk berterima kasih kepada Tuhan, pelindung kita, atas perlindungannya selama setahun ini? Daud, penulis Mazmur 103 ini berkata, sebagaimana tertulis dalam ayat 1 dan ayat yang kedua. Pujilah Tuhan hai jiwaku, pujilah Dia hai segenap batinku. Pujilah Tuhan hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Pujilah Tuhan. Apa maksudnya, jemaat? Daud mau berterima kasihkan Tuhan atas segala cinta kasih, pemeliharaan, dan penjagaan Tuhan kepadanya. Dengannya Daud sadar, siapakah dia sebenarnya? Siapakah dia secara menyeluruh di hadapan hadirat Tuhan? Dia adalah salah satu ciptaan Tuhan dari ciptaan Tuhan yang begitu banyak di bumi ini. Ciptaan Tuhan yang kecil dan rendah, tetapi yang sangat berharga dan berarti. Daud sungguh-sungguh sadar bahwa manusia ini diciptakan dan dibentuk oleh Tuhan dari debu tanah. Tetapi Tuhan sendirilah yang meniup nafas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia menjadi ciptaan yang hidup. Makhluk hidup, itulah yang dimaksudkan Daud seperti yang dia tulis dalam Mazmur ini dengan jiwa. Tuhan memberikan jiwa kepada kami manusia untuk berpikir, siapakah aku ini? Untuk melihat perhubungan hidup kita dengan manusia dan dengan Tuhan sendiri. Untuk melihat masa depanku dan untuk mengenal siapakah aku ini dan apa yang aku mau dengan diriku ini. Ya jemaat, Tuhan memberikan kita jiwa untuk berpikir, untuk berbicara, dan tanyakan diri sendiri apa saja yang punya sangkut paut dengan hidup ini, sebagaimana di malam akhir tahun ini.
apa yang sudah aku buat untuk diriku, untuk sesamaku, dan untuk Tuhan Pencipta. Dan bagaimanakah jiwaku ini dalam mau melangkah masuk tahun yang baru nanti. Untuk itulah kami mendapat nafas hidup dari Tuhan, dan dengannya kami diperkenankan untuk mengakhiri tahun 2020 ini. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Jemaat, Daud sadar bahwa untuk Tuhan dia hidup. Untuk Allah Pencipta itulah dia hidup. Sebab dalam tubuhnya yang fana itu ada hidup nafas Tuhan. Jemaat yang kekasih, sebagaimana Daud berkata pada dirinya, kepada jiwanya, ya kepada dirinya secara menyeluruh untuk memuji dan memuliakan Tuhan karena kebaikannya. Demikianlah kami juga dapat berkata pada jiwa kami, kepada keberadaan hidup ini, pujilah Tuhan, hai jiwaku. Pujilah namanya, hai segenap batinku. 366 hari dalam tahun 2020 ini, kami boleh dipelihara dan diberkati oleh Tuhan. Tuhan memberikan apa yang penting yang kami perlu, terlebih napas kehidupan kita, jiwa kita. Dengannya bersama dengan Tuhan kami dapat mengakhiri tahun 2020 ini. Dan bersama dengannya juga kami dapat masuk tahun 2021 nanti. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Pujilah namanya, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Jemaat, malam akhir tahun ini bagi kami adalah malam pengucapan syukur dan terima kasih. Kami boleh menerima perlindungan dan pimpinan Tuhan. Kami menerima sukacita dari Tuhan. Tetapi juga kami tertumbuk dengan banyak kesusahan hidup. Tetapi selaku orang percaya kami mengaku bahwa apapun juga yang Tuhan buat bagi kami, itulah yang terbaik. Sebab di balik segala pergumulan dan perjuangan hidup, Tuhan membawa kami pada sesuatu yang baik. Jemaat, bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Pujilah namanya, berdoalah dengan tiada berkesudahan, dan bawalah kepada Tuhan ucapan syukur jemaat. Kiranya kami dapat memasuki tahun 2021 nanti dengan damai sejahtera, sukacita, dan anugerah Tuhan, dan kami mau tetap berjalan dalam pertolongan dan pemeliharaannya. Geliefden in Jezus Christus, de tijd gaat langzaam voorbij. Wij bevinden ons nu al in de laatste uren van het jaar 2020. Maar aan de andere kant zeggen wij dat de tijd gaat zo snel voorbij. Uren naar dagen, dagen naar weken, weken naar maanden gaan snel voorbij. Soms voelen we ons gejaagd door de tijd. We hebben haast. We doen bijna alles tegelijkertijd, omdat wij bijna geen tijd hebben. Maar uiteindelijk vragen wij ons af, wat doen wij toch vandaag? Wat doe ik toch vandaag? Heb ik al mijn werk afgemaakt? Geliefden, wij krijgen van onze lieve Heer alle dingen wat wij nodig hebben, ook de tijd. Hij geeft ons tijd die wij goed moeten gebruiken voor ons eigen belang, maar natuurlijk ook voor het belang van Gods werk. Het jaar 2020 was het jaar van veel discussie en vraagtekens. Natuurlijk over de crisis,
de economische crisis, onderwijs, gezondheid en noem maar op. Het komt door coronavirus, die de mens als het ware omwikkelt. Scholen zijn gesloten. Hoeveel bedrijven zijn in de afgelopen maanden failliet verklaren? Hoeveel mensen worden ziek en sterven door coronavirus? En zijn er nog vele dingen die u zelf kunt noemen? Ja, het jaar 2020 was het jaar van worstelingen, zowel voor de regering als voor de kerk. Geliefden, zoals ik net zei, de tijd gaat langzaam voorbij. Nog over ongeveer 4 uren, dan maken wij afscheid van het jaar 2020. Dat jaar gaat voorbij en zal nooit meer terugkomen. Dat betekent dat mensen veel moeten loslaten. Dingen die in dit jaar gebeuren. Wij gaan het nieuwe jaar in. De toekomst staat op ons te wachten. Maar ook de toekomst staat voor ons niet te voorspellen. Oudjaarsavond is vaak een avond vol weemoed. Dat betekent dat je gemoed, je hart doet pijn. Pijn om de dingen die verloren gingen, om mensen die voorbij gingen en die nooit meer terugkomen, hoe graag je ook wil. Zo gaat ook een jaar voorbij, dat nooit meer terugkomt. Maar geliefde, natuurlijk gebeurden niet alleen minder goede dingen, die het jaar dat bijna voorbij is, maar ook mooie en goede dingen. De verjaardagen, geboorte van een kind, zoveel jaar bestaan van het huwelijk, succes op het werk, op school en noem maar op. Dat waren goede dingen die wij niet moeten vergeten. Maar geliefden, 1 ding is voor ons allemaal duidelijk. Dat in welke situatie wij ook mogen verkeren, God de Heer staat ons altijd bij. Door Gods liefde en bescherming mogen wij allen samen met Hem het jaar 2020 eindigen. Wat gaan wij doen om God, onze beschermer, te danken voor al zijn liefde en bescherming? David, de psalmist, zei zoals geschreven staat in Psalm 103, vers 1 en 2, loof de Heere, mijn ziel, en al wat in mij is, zijn heilige naam. Loof de Heere, mijn ziel, en vergeet niet één van zijn weldaden. Wat bedoelde David met loof de Heer, mijn ziel? David wilde God bedanken voor al zijn liefde en bescherming voor hem. En daarvoor besefte David wie hij was. Wie hij in zijn totaliteit als mens voor Gods aangezicht. Hij was een van Gods schepselen. Een klein schepsel van God op aarde, maar wel een belangrijke. David besefte heel goed dat de mens wordt door God gemaakt en gevormd uit stof van de aarde. Maar God zelf heeft de levensadem in de neus van de mens geblazen. Zo werd de mens een levend wezen. Levend wezen, dat is hetzelfde zoals David in deze psalm bedoelt met het woord ziel. God heeft ons mensen een ziel gegeven om te denken wie jij bent. Om onszelf te zien in relatie met anderen en met God de Schepper. Hij heeft ons een ziel gegeven om te kunnen onderscheiden wat goed en niet goed is. Om na te denken over verleden en toekomst.
wat je gedaan hebt en wie je wilt zijn. Ja, geliefden, God heeft ons een ziel gegeven om op allerlei momenten jezelf aan te spreken en af te vragen zoals op oudjaarsavond. Wat heb ik gedaan in het jaar dat bijna voorbij is? Wat heb ik gedaan voor mijzelf, voor anderen, maar ook voor God, de Schepper? En hoe ga je het nieuwe jaar in, mijn ziel? Hoe sta je in het leven? Hoe sta je in de toekomst? Daarvoor hebben wij allemaal die levensadem van God gekregen. En daarvoor had Hij ons de gelegenheid om in het jaar 2021 te mogen leven. Loof de Heere, mijn ziel. Geliefden, David besefte dat voor God leefde hij. Voor de Schepper leefde hij, want in hem leefde de levensadem van God. In zijn lichaam leefde een heel belangrijke ding, namelijk de ziel. Loof de Heere, mijn ziel, want daar leef je voor. Richt jezelf op de Heere. Zet het eren aan Hem bovenaan, want daarvoor besta je. Daarvoor heb je die levensadem zelf van God gekregen. Geliefden in Jezus Christus, zoals David tegen zichzelf, tegen zijn ziel, tegen zichzelf in zijn totaliteit, om God te loven voor al zijn goedheid, zo kunnen wij ook tegen onze ziel, tegen ons bestaan zeggen: loof de Heere, mijn ziel, prijs zijn heilige naam. 366 dagen in het jaar 2020 mochten wij door God beschermd en gezegend zijn. Hij gaf ons belangrijke dingen die wij nodig hebben, in het bijzonder onze ziel, zijn levensadem. Daardoor mogen wij het jaar 2020 samen met Hem eindigen en ook samen met Hem het jaar 2021 intreden. Loof de Heere, mijn ziel, en al wat in mij is, zijn heilige naam. Loof de Heere, mijn ziel, en vergeet niet een van zijn weldaden. Geliefden in Jezus Christus, deze oudjaarsavond is voor ons een avond van loven en dank. We hebben de bescherming en de leiding van God in ons leven gekregen. We ontvingen van God blijheid, maar wij kwamen in het jaar 2020 ook veel problemen tegen. Maar als gelovigen belijden wij dat wat God ook voor ons doet, het is altijd goed. Want achter alle strijd leidt Hij ons naar een goed doel. Geliefden, verblijd u te alle tijden in God. Prijs zijn naam. Bid zonder ophouden en brengt Hem uw dank en lof. Mogen wij het nieuwe jaar, het jaar 2021, met vrede, blijheid en genade van God mogen ontvangen en altijd op zijn hulp en bescherming rekenen. God is met ons allen. Amen. Mari kami bersama masuk dalam doa. Laten wij in gebed gaan. Ya Tuhan, Allah Bapa yang Maha Kuasa yang berada dalam kerajaan surga. Di malam hari ini kami datang kepadamu Tuhan. Kami menaikkan syukur dan terima kasih atas perlindungan Tuhan dalam hidup kami sampai pada jam ini.
hari yang terakhir dalam tahun 2020. Jam-jam yang terakhir di mana sebentar lagi kami akan berpisah dari tahun 2020 ini. Tahun yang akan kembali pulang kepada Bapa selaku pemiliknya. Sebagai umat yang percaya kepada Tuhan dalam Yesus Kristus Anak-Mu, kami mengaku bahwa perjalanan hidup kami di sepanjang tahun ini adalah perjalanan hidup yang dipimpin dan disertai oleh Tuhan. Banyak hal yang telah kami alami di tahun 2020 ini, Bapa. Tahun yang bagi kami manusia, bagi semua orang yang hidup di dunia ini sebagai tahun penuh pergumulan. Di samping berkat dan anugerah yang Tuhan limpahkan kepada kami setiap hari, kami harus jujur mengaku bahwa banyak peristiwa yang terjadi di tahun ini. Peristiwa yang membawakan kekecewaan, pertanyaan yang seakan tidak terjawab, peristiwa yang membawakan duka cita bagi banyak orang. Sejak bulan Maret sampai pada jam ini, kami masih diliputi oleh keadaan yang tidak menyenangkan. COVID-19 atau virus corona yang mendatangkan banyak sekali korban jiwa, baik itu korban kesakitan pun korban kematian, dan masih saja berada di dunia ini. COVID ini seakan membungkus dan mencekam hidup manusia, sehingga manusia hampir tidak tahu jalan apa yang harus diambil untuk bisa keluar dari cengkaman COVID ini. Vaksinasi adalah jalan yang sedang diambil oleh pemerintah untuk keluarkan virus yang berbahaya ini dari masyarakat. Jikalau ini satu-satunya jalan, Tuhan berkatilah. Bapa, kami baru saja memperingati minggu-minggu Advent dan kelahiran anak-Mu Tuhan kami Yesus Kristus. Itu semua pun diperingati dengan banyak-banyak peraturan, supaya virus ini tidak lebih luas terjangkit. Dengannya Tuhan, ibadah-ibadah, pengucapan-pengucapan syukur kepada Tuhan Bapa Pengasih dalam rumah-rumah gereja pun dipertiadakan. Syukur bahwa kami bisa beribadah bersama, membawa ucapan syukur bersama meskipun lewat siaran online seperti begini. Kami boleh memperingati kelahiran anak-Mu Yesus Kristus Raja Damai. Dan di malam ini, lewat siaran online ini, kami dapat juga mengakhiri tahun 2020 ini secara bersama selaku gereja-Mu dalam pelayanan NGPMB, malahan bersama dengan saudara-saudara kami seiman di mana saja mereka berada. Inilah tanda dari kasih setia-Mu bagi kami, Tuhan. Bapa kenal kehidupan anak-anak-Mu yang dalam setahun perjalanan hidup kami sudah banyak menerima dari Tuhan berkat hidup berupa apapun juga. Untuk keperluan hidup badani kami, tetapi juga keperluan hidup rohani kami. Sebagai tanda terima kasih, kami membawakan ucapan syukur kami kepada Bapa lewat hati mulut tangan kami. Persembahan-persembahan syukur atau natsar-natsar jemaat yang jemaat telah sediakan dalam rumah-rumah tangga masing-masing, kami doakan kepada Tuhan, Tuhan terima dan Tuhan berkatilah. Memang belum sempat jemaat bawakan kepada Tuhan di malam ini, karena kami tidak beribadah dalam rumah gereja. Tetapi waktunya di mana jemaat akan bawakan dan serahkan kepada Tuhan dalam rumah gereja nanti. Bapa terimalah sebagai tanda pengucapan syukur dan terima kasih atas penyertaan dan perlindungan Tuhan di tahun 2020 yang telah berlalu. Ya Bapa, Engkau boleh berkati gereja-Mu, pelayanan dalam Notre Gemeente Gereja Protestant Maluku di Belanda, anggota-anggota jemaat, organisasi, badan majelis jemaat, dan penghentar-penghentar jemaat dalam NGPMB. Kiranya pelayanan kami selama tahun 2020 dalam gereja atau secara online diberkati oleh Tuhan. Kedua saudara kami, Bung Paul dan Bung Rob, yang dengan begitu setia bekerja keras untuk sukseskan siaran online ini Tuhan, Engkau berkati mereka dengan tugas pekerjaan dan keluarga mereka. Teringat kami akan saudara-saudara kami
yang dalam tahun ini mengalami duka cita yang mendalam atas kehilangan kekasih-kekasih mereka lewat jalan kematian. Tuhan kenal mereka yang berduka secara keluarga atau satu pribadi satu berikut yang lain. Tuhan berikan kekuatan dan penghiburan. Juga mereka yang sakit, yang memerlukan pertolongan, yang kehilangan pekerjaan, Tuhan ada dengan mereka. Berkatilah mereka ya Bapa. Jujur kami harus mengaku bahwa ada begitu banyak berkat dan anugerah yang Tuhan limpahkan bagi kami dalam tahun 2020 yang seakan tak terhitung banyaknya. Berkat badani pun berkat rohani. Umur yang bertambah, kelahiran anak, berhasil dalam tugas, pembentukan rumah tangga, ulang tahun perkawinan, kesehatan tubuh, dan anak-anak cucu kami yang bertumbuh dengan sehat dan kuat. Itulah tanda-tanda daripada berkat yang Tuhan berikan bagi kami. Terlebih nafas hidup ini. Terima kasih Tuhan atas semuanya ini. Biarlah berkat Tuhan yang sama tetap kami terima di tahun yang akan kami masuki nanti, tahun 2021. Selaku manusia, kami juga ada berjalan pada jalan-jalan yang salah. Kami membuat kesalahan dan kami jatuh ke dalam dosa. Tuhan, ampunilah kami akan segala salah dan dosa yang telah kami perbuat kepadamu dalam tahun 2020 ini, ya Bapa. Ya Tuhan, kami serahkan saudara-saudara kami, kekasih-kekasih kami di tanah air kami Maluku, gerejamu di sana malahan di seluruh dunia ini, yang boleh diberkati oleh Tuhan sampai boleh mengakhiri tahun 2020 dengan damai dan selamat. Tuhan tetap berkati. Taruhlah kami dalam mangku tangan-Mu yang penuh kasih sayang itu Bapa, dan masuklah tahun 2021 bersama kami. Kami yakin bahwa dalam pemeliharaan dan perlindungan-Mu Tuhan, kami tetap terpelihara dan selamat. Bapa, inilah doa kami. Sebenarnya masih banyak yang kami mau sampaikan kepada Tuhan. Tetapi sebelum semuanya itu keluar dari hati dan mulut kami kepadamu, Bapa sudah mengetahuinya. Karena itu, dengarlah doa kami ini Tuhan, dan terimalah serta jawablah permintaan kami. Tetapi bukan seturut dengan kehendak hati kami, dan biarlah seturut dengan kehendak Tuhan sendiri. Kami berdoa semuanya ini di dalam nama anak-Mu yang kekasih Tuhan kita, Jezus Christus. Heere God, almachtige Vader in de hemel, op deze avond komen wij tot u, Heere, om u te eren en te bedanken voor uw leiding in ons leven tot aan dit moment. Vandaag, eind het jaar 2020, en dit zijn de laatste uren die ons het jaar 2020 doen verlaten, het jaar dat teruggaat naar u, Heere, want het is uw eigendom. Zoals mensen die in u geloven door middel van uw Zoon Jezus Christus onze Heere, erkennen we dat het verloop van ons leven gedurende dit jaar een leven is geweest dat geleid werd door uw aanwezigheid. Heere God, we hebben veel meegemaakt in dit jaar, 2020. Een jaar dat voor ons mensen en voor iedereen die op deze wereld leven, een jaar dat vol is met strijd. Naast de zegeningen en genade die de Heere God ons rijkelijk elke dag heeft gegeven, moeten we eerlijk toegeven dat er ook in dit jaar veel is gebeurd. Gebeurtenissen die veel teleurstellingen hebben gebracht, vragen waarop geen antwoorden gegeven kunnen worden. Gebeurtenissen zoals sterfgevallen die velen verdriet hebben gedaan. Vanaf afgelopen maart tot vandaag de dag worden we nog steeds omgeven door de situatie die ons niet blij maakt. COVID-19 of het coronavirus hebben veel slachtoffers gevraagd. En niet alleen slachtoffers door ziektes, maar ook door de dood. En ze zijn nog steeds in ons midden. COVID omwikkelt ons, grijpt het leven van ons mensen op zo'n manier dat we niet meer weten op welke wijze
wij uit deze COVID-situatie kunnen komen. Vaccinatie schijnt blijkbaar een weg te zijn voor de overheid om dit gevaarlijke virus uit de samenleving te krijgen. Als dit een uitweg kan zijn, dan vragen we u, Heere God, om die te zegenen. Vader in de hemel, we hebben net de Adventsweken gevierd en ook de geboorte herdacht van uw geliefde Zoon Jezus Christus. Deze viering hebben we gedaan met veel regelingen, zodat het virus geen kans kreeg om zich nog verder te verspreiden. Daarbij komt nog dat deze uitingen van de dankzegging aan u, Heere God, niet in de kerk gedaan konden worden. Maar gelukkig kunnen we toch samen onze dankdiensten doen door middel van diensten online, zoals deze dienst. En mogen we samen dankzegging voor de komst van uw Zoon Jezus Christus, de vredevorst. En op deze avond, ook via online, kunnen we het jaar 2020 beëindigen samen met elkaar als uw kerk in een dienst van de NGPMB. Zelfs met onze broeders en zusters van een geloof waar zij zich ook mogen bevinden. Heere God, Vader in de hemel, u kent het leven van uw kinderen in dit jaar. We hebben veel zegen in welke vorm dan ook van u mogen ontvangen. Niet alleen voor ons fysiek leven, maar ook voor ons geloofsleven. En als een teken van dankbaarheid brengen we ons dankoffer aan u, Vader in de hemel, door middel van onze handen, monden en harten. We vragen van u of u de dankoffers of de dankzegging van de gemeente, die de gemeenteleden thuis hebben voorbereid, wilt ontvangen en wilt zegenen. Het is waar dat de gemeente de offers aan u deze avond niet kunnen brengen, omdat we de dienst niet in een kerk uitvoeren. Maar er komt een moment waarop de gemeente hun offers aan u, Heere God, in de kerk zullen kunnen brengen als een teken van dankbaarheid en dankzegging voor de aanwezigheid en leiding van u, Heere God, in het jaar 2020, dat dan voorbij zal zijn. Ja, Vader in de hemel, u kunt uw kerk zegenen, de diensten van de NGPMB, de gemeenteleden, alle kerkelijke organisatie, de kerkenraad, de predikanten van NGPMB-gemeentes. Mogen de diensten die we gedurende het jaar 2020 uitvoerden, in de kerk of online door u, Heere God, worden gezegend. Onze twee broeders, Boem Paul en Boem Rob, die zo hard gewerkt hebben om de online dienst te laten slagen, wilt u hen, hun taken en hun gezinnen ook zegenen. En we vergeten onze broeders en zusters niet, die dit jaar een geliefd persoon hebben verloren of persoonlijk meermalen door verdriet zijn getroffen. Heere God, we bidden u, wilt u hen kracht en troost geven. Ook zij die ziek zijn en die hulp behoeven, die ontslagen zijn en dus geen werk meer hebben, wilt u met hen zijn. Zegen en helpt hen, Heere God. De eerlijkheid gebiedt ons te zeggen dat er veel zegen en genade door God aan ons zijn toebedeeld in 2020, die niet te tellen zijn. Fysieke zegen en zegen van het geloof, verjaardagen, de geboorte van een kind, het slagen in een carrière, het stichten van een gezin, een verjaardag van een huwelijk, vrij zijn van ziektes, onze kleinkinderen die groeien in gezondheid en kracht. Dit alles zijn teken van Gods zegeningen aan ons, in het bijzonder ons levensadem. Heere God, wij danken u voor al deze zegeningen.
Laat dan alle zegeningen die we ontvangen hebben met ons meegaan in het nieuwe jaar dat we zullen binnengaan, het jaar 2021. Wij mensen lopen ook op verkeerde wegen en doen verkeerde dingen en begaan zonde. Heere God, vergeeft u al onze verkeerde en zondige daden die we begaan hebben in het jaar 2020 tegenover u. Vader in de hemel, wij dragen onze broeders en zusters op de Molukken aan u op. Ook de kerk daar en alle kerken in de wereld om ook door u, Heere God, gezegend te worden. Om dit jaar 2020 te kunnen beëindigen met vrede en voorspoed. We vragen ook uw zegen voor hen. Neem ons op in de palm van uw hand en ga dan met ons mee het jaar 2021 in. Wij zijn ervan overtuigd dat door Gods zorg en leiding wij verzorgd worden en voorspoed hebben. Hemelse Vader, dit is ons gebed. Eigenlijk willen we nog veel meer tegen u zeggen, maar we weten dat wat we met ons hart en onze mond aan u willen meedelen, u Vader het al weet. Daarom vragen we u om ons gebed aan te horen en het te willen aanvaarden als een antwoord aan u. Maar niet om ons hart te willen te zijn, maar laat het ter wille van u zijn, Heere God. We bidden dit in de naam van uw Zoon, onze Heer Jezus Christus, die ons ook geleerd heeft om samen als volgt te bidden. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Saudara-saudara yang kekasih, kami akan segera mengakhiri ibadah ini. Karena itu arahkan hati dan pikiran saudara-saudara kepada Tuhan dan terimalah berkat Tuhan. Geliefden in Jezus Christus, deze dienst komt ten einde. Daarom richt uw hart en gedachten tot God en ontvangt de zegen des Heeren. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada engkau dan memberi engkau damai sejahtera. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijn genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amin. Beta ucapkan saudara-saudara semua punya selamat mengakhiri tahun 2020 dan selamat masuk tahun 2021 dalam berkat Tuhan dan dengan kesehatan yang baik. Sampai bertemu kembali. Ik wens u allen mensen een fijne en gezegende oudjaarsavond toe. En een gezegend en gezond 2021. Tot weerzien. Dank u wel.
Tuhan.